Halo teman-teman, berjumpa lagi di channel Joyful Simple Drawing. Di episode hari ini kita akan menggambar dua tanaman jamur dari game Plant vs Zombie. Jangan lupa untuk klik like, comment, dan subscribe agar saya terus semangat dalam mengupload konten menggambar. Selamat menonton. Di sini kita akan menggambar dua tanaman jamur. Kita gambar mulai dari sebelah kiri. Kita bentuk kepala jamurnya berbentuk seperti setengah lingkaran. Terus kita tarik garis untuk wajahnya. Mulutnya kita gambar terbuka seperti ini. Oke, kita satukan. Lalu di bagian atas kepalanya kita tambahkan pola seperti gambar awan. Kita gambar beberapa buah. Oke, seperti ini sudah jadi. Sekarang kita gambar satu lagi di sebelah kanan. Bentuknya hampir sama. Kita gambar kepala jamurnya berbentuk setengah lingkaran. Lalu kita tarik bagian bawahnya. Oke, kita gambar dua buah mata. Kita hitamkan sekalian. Lalu mulutnya kita gambar biasa seperti ini. Oke teman-teman, ini dia gambar dasarnya sudah jadi. Sekarang kita akan warnai dengan oil pastel. Oke, yang pertama kita warnai jamur di sebelah kanan. Di sini saya akan pakai warna pale yellow. Kita goreskan di bagian bawah. Ini mata dan mulutnya yang tertutup oil pastel, kita biarkan saja. Oke, jika dirasa sudah cukup, kita ratakan pakai jari. Kita gosok-gosok seperti ini secara merata. Setelah itu kita ganti lagi dengan oil pastel warna pale ochre. Ini kita cukup goreskan di bagian pinggiran wajahnya seperti ini. Oke, jika sudah kita gosok-gosok sedikit. Untuk topi atau kepala jamurnya, di sini saya pakai warna dark yellow seperti ini. Oke, kita pakai jari lagi untuk meratakan seperti biasa. Kita ambil warna golden ochre seperti ini. Sekarang kita akan buat motif bulatan-bulatan di atas kepalanya. Kita buat bulatannya secukupnya, sekitar 5 atau 6. Di sini kita ambil cotton bud, kita akan ratakan satu-satu.
Oke, ini dia gambar jamurnya yang di sebelah kanan sudah selesai. Sekarang kita warnai di sebelah kiri. Untuk bagian bawahnya, di sini saya pakai warna lime green seperti ini, atau warna hijau muda ya teman-teman, hijau yang paling muda. Kita oleskan warna lime greennya ke seluruh badannya seperti ini. Kita pakai jari lagi lalu kita ratakan. Terus untuk bagian pinggiran mulutnya, kita pakai warna yellow green. Sedangkan untuk bagian dalam mulutnya, kita pakai warna yang lebih gelap, yaitu moss green. Kita ambil cotton pad lagi, lalu kita gosok-gosok seperti ini. Untuk pinggiran wajahnya sendiri, kita pakai warna yellow green. Kita usapkan sedikit seperti ini. Kita ke atas lagi, kita warnai bagian kepala jamurnya. Di sini kita pakai warna light mauve seperti ini. Hati-hati jangan sampai mengenai bagian motif bunganya, karena nanti kita akan pakai warna yang lain. Oke, kita pakai jari lagi, kita ratakan. Sedangkan untuk pinggirannya kita ratakan pakai cotton pad. Dan yang terakhir untuk bagian gambar bunga-bunganya ini kita ganti dengan warna periwinkle blue. Oke, satu sudah jadi. Sekarang kita pindah ke motif yang lainnya. Oke, kita warnai satu-satu. Oke, sedikit lagi hampir selesai, kita teruskan saja. Saya akan tambal bagian-bagian yang kurang tebal dengan oil pastel. Oke teman-teman, ini dia tutorial menggambar dan juga mewarnai dua buah jamur dari game Plants vs Zombies. Terima kasih sudah menonton.
dan sampai jumpa di episode selanjutnya.